Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз, абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый тыххӕй фӕнысан кӕндзынӕн. Тӕссаг низ кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц республикӕйы сси 4209. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕндзыстӕм. Ацы дон хабарӕй къуылымпы кӕнӕм тынг, тынг къуылымпы кӕнӕм. Бирӕ тухӕнтӕ нын фӕкодтой, бирӕ пълӕнттӕ фӕкодтой. Иу заман иумӕ цӕуынӕм дыууӕ бынатӕй. Иу цӕуы Самотекӕй, комӕй, иннӕ та насосӕй цъирӕн. Уӕллаг Санибайы цӕрджытӕ цух ӕййафынц доны нуазынӕй. Доны хӕтӕлтӕ ивд ӕрцыдысты, фӕлӕ сӕйраг донӕмбырдгӕнӕнӕй уӕлдӕр цы ног хӕдзӕрттӕ ис, уыдоны цӕрджытӕм дон нӕй. Чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Цӕгат Ирыстоны ацы аз фӕзындзӕн 14 ног спортивон фӕзы. Уый къухы бафтыд федералон программӕ физкультурӕ ӕмӕ спорты райрӕзты фӕлгӕты. Сывӕллӕттӕ спортимӕ ӕмхиц хъуамӕ уой, зӕгъынц хистӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 160 адӕймаджы. Уыдонӕй республикон клиникон рынчындоны ис 141 адӕймаджы. Референц-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у дыууын цыппар адӕймаджы. Дӕсӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 11 сывӕллоны ӕмӕ иу карджын адӕймаг. Коронавирус дзы рабӕрӕг кодтой ӕхсӕз сывӕллонмӕ ӕмӕ иу карджын адӕймагмӕ. Уӕрӕсейы коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ скӕнын уыдзӕн барвӕндонӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ бӕстӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Михаил Мурашко. Куыд ма фӕнысан кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы цӕрджытӕ вакцинӕмӕ сӕ хъус ӕрдардтой, уымӕн ӕмӕ йын адӕм йӕ ахадындзинад бамбӕрстой. Профилон министр куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ковид-19-ы ныхмӕ кусынц ӕвддӕс вакцинӕйыл. Адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл куыд фӕбӕрӕг уыдзысты, уый бӕрӕг нӕма у. Цӕгат Ирыстоны медицинон уагдӕтты гӕнӕн ис ӕмӕ фӕлтӕрдджын специалисттӕ сӕ хъус дардзысты ӕрыгон дохтыртӕм. Регионы райрӕзты агентад ныртӕккӕ архайы программӕ медицинӕйыл. Ахӕм хъӕппӕрис бахаста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дӕсны дохтыр суӕвын ис ӕрмӕстдӕр дӕ фарсмӕ фӕлтӕрджын хистӕр куы уа, уӕд. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм, Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы архайы медицинон профилон кълас. Йӕ рауагъдонтӕ ахуыр кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы. Цӕгат Ирыстоны расидтысты медицинон кусджытӕн цыртдзӕвӕн сӕвӕрыны хуыздӕр проект ӕркаст. Аразы йӕ нӕ республикӕйы архитектурӕ ӕмӕ горӕтарӕзтады комитет. Ныхас цӕуы коронавирусы ныхмӕ цы дохтыртӕ тох кодтой, уыдоныл. Сидынц скульптортӕм, архитектортӕм, нывгӕнджытӕм, дизайнертӕм. Курдиат ныуадзӕн ис ӕстӕм июлӕй ӕстӕм сентябры онг. Уӕлахиздзауы схорзӕхджын кӕндзӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕй хӕрзаудӕн фонд Иристон. Саккаг ын кӕндзысты фӕндзай мин сомы. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынат чи рцахса, уыдонӕн та ратдзысты 35 мин сомы. Курдиат ныуадзӕн ис сӕрмагонд адрисмӕ гӕсгӕ Ватутинӕйы номыл уынджы ӕвддӕсӕм хӕдзары. Россети Цӕгат Кавказ ифтонг кӕндзӕн электрон энергийы 38 ног фелсырон-акушерон пункты Цӕгат Ирыстоны. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ хъуамӕ сцалцӕг кӕной зӕронд электрон тыхдӕттӕг линитӕ. Ахӕм линитӕ кӕм нӕй, уым та хайады специалисттӕ ногтӕ сараздзысты. Уыимӕ ма сӕвӕрдзысты ног трансформаторон подстанцӕтӕ. 14 курдиаты компанимӕ ӕрбацыд Мӕздӕджы районӕй. Черноярская станицӕйы фелсырон-акушерон пункты арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзысты августы. Бынӕттон цӕрджытӕ йӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Медицинон пункт ма аразынц сыхаг станицӕ Новоосетинскаяйы. Дыууӕ минӕй фылдӕр адӕмӕн фадат уыдзӕн хъӕугӕ медицинон ӕххуыс ӕмбӕлгӕ уавӕрты райсын. Суанг дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Республикӕйы фелсырон-акушерон пункттӕ электрон хызтӕм кӕй бафтаудзысты, уый руаджы хъӕуты цӕрджыты цард дӕр фӕрогдӕр уыдзӕн, медицинон ӕххуыс та хӕрзхъӕддӕр. Афтӕмӕй Россети Цӕгат Кавказ стыр ӕвӕрӕн хӕссы регионалон национ проектты рӕзтмӕ. Фӕстаг дыууӕ азмӕ компанимӕ бахастой 42 курдиаты. Цыппар фелсырон-акушерон пункттӕм электрон хызтӕ бауагътой. Уӕллаг Санибайы цӕрджытӕ цух ӕййафынц нуазыны донӕй. Ӕрӕджы хъуыддаг размӕ фезмӕлыд. Доны хӕтӕлтӕ ивд ӕрцыдысты, фӕлӕ сӕйраг донӕмбырдгӕнӕнӕй уӕлдӕр цы ног хӕдзӕрттӕ ис, уыдоны цӕрджытӕм дон нӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нуазыны дон ӕрӕмбырд кӕнынц бидонты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Айларты Эмилия. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй доны фарста рагӕй у риссаг. Ӕрӕджы доны хӕтӕлтӕ ивд ӕрцыдысты, фӕлӕ уӕддӕр уавӕр нӕ фӕхуыздӕр. Доны резервуартӕй уӕлдӕр чи ӕрцард, уыдонмӕ дон ӕппындӕр нӕ хӕццӕ кӕны. Цӕрджытӕ дон кӕд бидонты ӕрӕмбырд кӕнынц, уӕд сын иу боны фаг свӕййы. Цы мигӕнӕнтӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм дон, уыдон нӕ фаг кӕнынц, иу бонӕй фылдӕр нӕ фаг кӕнынц. Мӕ бадзырдтон, мӕ сын балӕгъстӕ кодтон, цыппар бон нӕм нӕ уыди, фӕлӕ знон рауагътой растдӕр сахатырдӕг. Мӕ назы ӕрӕмбырд кодтам дон, дзаума хсын хъӕуы, хӕринаг кӕнын хъӕуы, къустӕ хсын хъӕуы мӕ сахатырдӕгмӕ мӕнӕн мӕ бон уыйас ӕрӕмбырд кӕнын дӕр нӕ вӕййы, стӕй сӕ цӕм ӕрӕмбырд кӕнон дон, уый дӕр дзы нӕ вӕййы. Мӕ мын фаг кӕны иу боны фаг. Плиты Дудар Олаг Санибай цӕры дыууыны фондз азӕй фылдӕр. Хъӕуӕн йӕ алы фӕзилӕн дӕр зоны. Уӕдӕ сӕм доны уавӕр ӕвзӕр кӕй у, уый ӕрмӕст нӕлгоймаг нӕ дзуры, фӕлӕ цӕрджытӕ иууылдӕр. Ацы дон хабарӕй къуылымпы кӕнӕм тынг, тынг дзы къуылымпы кӕнӕм. Бирӕ тухӕнтӕ нын фӕкодтой, бирӕ пълӕнттӕ фӕкодтой. Иу заман иумӕ цӕуынӕм дыууӕ дыууӕ бынатӕй. Иу цӕуы Самотекӕй, комӕй, иннӕ та насосӕй цъирӕм. Ӕмӕ Самотекӕй чи цӕуы, уый хӕрзгыццыл, хӕрзгыццыл мӕнӕ ӕртахгай цӕуы. Донӕмбырдгӕнӕн люктӕ дыууӕ сты, бынӕй дзы цы донцъирӕнтӕ ис, уыдоны руаджы дон зилдух кӕны хуыздӕр, фӕлӕ ӕххӕстӕй нӕ. Тынг бирӕ адӕм ӕрцард ацы хъӕубӕсты. Мӕн нал фаг кӕны дон. Мӕнӕ мӕнӕ ӕркӕм стӕм, уымӕй уӕлӕ мӕн дон нӕй мӕнӕ цӕрджыты уымӕл ӕмӕ стӕй ма бирӕ рӕтты. Мӕнӕ афтӕ куы зӕгъӕм, нӕ архайынц нӕ хъӕуы хицауад растдӕр нӕ уыдзыстӕм, архайынц. Фӕлӕ сӕм уӕлӕрдыгӕй хицауад сӕ цӕст гыццыл куы нӕ фӕдарой, уӕд уый бӕрц ницы бакӕндзысты. Майрӕм дӕр тынг ӕххуыс кӕны Себысаты мӕнӕ резервуартӕ дон нӕ фӕфаг кӕны мӕ ногӕй ӕххуысджынӕй кӕнынц, насосӕй цъирынц доны былӕй фылдӕр. Нӕ фаг кӕны мӕнӕ самотекӕм кӕй зӕгъынц, уый. Мӕ вӕййы афтӕ нӕ мӕ мах хъӕубынмӕ бахсырӕм. Мӕ нуазынмӕ иу сахатырдӕг дӕр нӕ фӕбӕззы дон седвӕй. Нал, нал нуазынмӕ, цалынмӕ ныссыгъдӕг вӕййы. Вӕййы ахӕм хабӕрттӕ бирӕ. Ацы хъуыддаг хъӕуы разамынд зоны. Дзебысаты Хъазбег куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы фарста хъуамӕ лыггонд ӕрцӕуа. Уыимӕ ма уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл архайынц республикӕйы иумӕйаг донуадзӕн хӕтӕлтӕй пайда кӕнынады куыстуаты дӕр. Ацы аз программӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ спецтепломонтажы директор Дзебысаты Майрӕм аразын райдыдта хӕтӕлтӕ. Иу дыууӕ уынджы ивд ӕрцыдысты ӕмӕ нын ныфс бавӕрдта, мӕнӕ уӕлӕрдыгӕй цы хӕдзӕрттӕ и, уыдонӕн дӕр сӕ доны уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Цӕмӕй доны фарста лыггонд ӕрцӕуа, уый тыххӕй хъӕуы ног донӕмбырдгӕнӕн саразын, цӕмӕй алкӕмӕ дӕр дон ракӕла. Бӕрнон адӕймӕгтимӕ аныхас кӕнгӕйӕ уымӕн хъӕуы доны резервуар кӕй хонынц, ахӕм ног фидар саразын. Айларты Эмиля, Гаппуаты Хетӕг, Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ацы аз фӕзындзӕн цыппӕрдӕс ног спортивон фӕзы. Уый къухы бафтыд федералон программӕ физкультурӕ ӕмӕ спорты райрӕзты фӕлгӕты. Ног спортивон фӕзтӕ сараздзысты Горӕтгӕрон районы. Ацы объект уыдзӕн цыппӕрӕм. Ныридӕгӕн фӕз аразынц Камбилеевкӕйы хъӕуы. Сифтонг ӕй кӕндзысты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Фидӕны ма спортивон фӕзтӕ фӕзындзӕн Сунжӕ ӕмӕ Ногиры. Проектмӕ гӕсгӕ спортивон объектты иумӕйаг фӕзуат уыдзӕн 800 квадратон метры. Важную роль играет Ахсджиаг хъуыддаг у спортивон объекты арӕзтад. Сывӕллон йӕ сабибонтӕй хъуамӕ спорты архайа. Ӕнӕниз царды уаг аразгӕ у алы адӕймагӕн йӕхицӕй. Адӕймаг йӕхиуыл куы куса, уӕд ӕнӕниздзинадӕн дӕр пайда уыдзӕн. Мӕздӕджы районы цалдӕр цӕрӕджы дистанцион хуызы цӕстфӕлдахджыты ахӕсты кӕй бахаудысты, уый фӕдыл тӕрхондонмӕ ӕрвыст ӕрцыд уголовон хъуыддаг. Гуырысхо кӕнынц 41 аздзыд Тюмени цӕрӕгыл. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй закъонхалӕг ӕбӕрӕг номыртӕм дзырдта чырӕ телефонӕй, йӕхи-иу бацамыдта, куыд хи хӕстӕг, афтӕ. Йӕ хъусынгӕнинаджы-иу фӕхабар кодта, цавӕрдӕр бӕллӕхы кӕй бахауд, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ-иу ногӕй ӕрбадзырдта уыцы адӕймагмӕ ӕндӕр номыртӕй. Йӕхи сын-иу бацамыдта куыд пъӕлицӕйы кӕнӕ прокуратурӕйы кусӕг. Зӕрдӕ-иу сын бавӕрдта, се хцайы руаджы баххуыс кӕнын кӕй ис, уымӕй. Афтӕ-иу 500 000 сомӕй 155 000 сомы онг расайдта цӕрджытӕй. Оперативон агурӕн мадзӕлтты рӕстӕг пъӕлицӕйӕгтӕ сбӕрӕг кодтой, банчы картӕтӕй адӕм цы хыгъдтӕм ӕрвыстой се хца, уый. Закъонхалӕджы уайтагъд ӕрцахстой. Пъӕлицӕйӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕдӕппӕтӕй ахӕм хуызы адӕмӕй расайдта 700 000 сомы. Ныридӕгӕн сгарӕн мадзӕлттӕ кӕронмӕ фесты. Уголовон хъуыддаг 159 статьямӕ гӕсгӕ бафыста прокуратурӕ. Хъуыддаг арвыстой тӕрхондонмӕ. Цӕгат Ирыстоны бюджетон организацитӕ ацы азы фондз мӕймӕ хардзгонд электрон тыхӕн бафыстой ӕххӕстӕй. Раздӕр цы хӕстӕ дардтой, уый дӕр баххӕст кодтой. Бюджеты дӕлбар организацитӕ сӕ финансон фӕрстытӕ ӕххӕст кӕнынц бӕстонӕй. Афойнадыл фиддонтӕ бахӕссынц федералон куыстуӕттӕ дӕр. Цӕгат Кавказ Энергойы разамынд куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕлхасгӕнджытӕ ацы къордимӕ ӕнтыстджынӕй бакуыстой. Профилон куыстуаты специалисттӕ ӕппӕт къуылымпыдзинӕдты сӕрты дӕр ахызтысты, уыимӕ ма юридикон организацитимӕ бадзырдтӕ фыстгонд ӕрцыдысты. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дунейы чемпионат ацӕудзӕн 2012 азы кӕрон Сербийы. Хъуамӕ арӕзт ӕрцыдаид фидӕн аз Норвегийы. Турнир ахӕсдзӕн 12 декабрӕй 2 декабрьмӕ. Уӕрӕсейы иугонд командӕйы сӕйраг тренер уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Тедеты Дзамболаты ныхӕстӕм гӕсгӕ чемпионат ацы азмӕ кӕй рахастой, уый хорз хъӕппӕрис у. Спортсментӕ ӕнӕрлӕугӕйӕ хъуамӕ алкӕддӕр сӕ фӕлтӕрддзинадыл кусой. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй спортсментӕ ацы мӕйы кӕрон ацӕудзысты медицинон ӕркаст. Августы та сын сараздзысты сбортӕ. Белграды цы турнир ацӕудзӕн, уый размӕ хъуамӕ Уӕрӕсейы чемпионат саразой. Уым чи фӕуӕлахиз уа, уыдон сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты Сербийы дунейы чемпионаты. Цӕгат Ирыстоны цъити къӕйсӕры уӕллагварс ирвӕзынгӕнджытӕ къамисӕг Сабанты Валерийы ссардтой мардӕй. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕлгоймаг айнӕг хохӕй ӕрыскъуыд. Ныртӕккӕ ирвӕзынгӕнджытӕ фӕнд кӕнынц зиан рагъмӕ ӕрхӕссын, цӕмӕй йӕ хӕдтӕхӕджы сӕвӕрой. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Сабанты Валерий йӕ балц хъуамӕ райдыдтаид Дунтӕйы хъӕуӕй. Хъавыд Цъӕйы хохмӕ схизын. Хӕдзармӕ ӕрыздӕхын фӕнд кодта 6 июлы. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн боныхъӕды тыххӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрцӕудзӕн тӕркъӕвда. Тӕссаг у иу их рауарынӕй дӕр. Уымӕй уӕлдай ма тыхджын дымгӕимӕ ахӕм боныхъӕд ахӕсдзӕн 11 июльмӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны управленийы кусджытӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ сӕхи фыдбылызӕй хизой. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Ристон Штауф ТВ. Лыстӕн зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз нымӕстут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.